عليه وآله وصحبه وسلم. أما بعد. Alors, je pense que vous êtes tous au courant de l'arrivée du putschiste criminel, assassin, dictateur Azali Assoumani à Paris. Et vous avez suivi ses interventions à la télé, qui veut se montrer qu'il est un homme, or que toute la population sait très bien qu'il est juste une marionnette, quelqu'un qu'on lui dicte ce qu'il faut faire simplement. Donc, les Comoriens ne doivent pas rester très naïfs pour toujours. Si on a suivi ses interventions, on lui a répété plusieurs fois, et on vous a donné 150 millions, on vous a donné 150 millions. Où est passé ces 150 millions ? Pour qu'il soit d'accord avec son cousin de bloquer le Comorien pour qu'il meure dans les trois îles selon lesquelles Ngazidja, Mwali et Anjouan. C'est une question qu'on devrait se poser toujours. Où sont passés ces 150 millions qu'on nous les répète toujours ? On vous a donné 150 millions. Qu'est-ce que Azali a dit ? Qu'est-ce que Azali a signé secrètement pour faire les Comoriens ? Il a pris ces 150 millions pour que tous les Comoriens qui sont à Mayotte doivent renvoyer. Il a signé pour que tous ceux qui veulent aller se traiter, aller chercher du travail, aller faire ses besoins à l'extérieur, si les trois îles ne sont pas capables de l'offre. Donc, il a signé qu'ils ne peuvent pas sortir s'ils n'ont pas les moyens pour prendre des avions. Quelqu'un qui est malade, qui n'a pas un visa, il peut prendre un kasa-kasa pour aller à Mayotte, pour aller essayer s'il peut survivre. Et tout ça, Azali a signé que pas d'émigrés. Il a pris les 150 millions. Si les journalistes français persistent en disant qu'on vous a donné 150 millions, il fallait se poser la question. Et eux-mêmes maintenant, c'est pourquoi l'ambassadeur et le représentant de l'Union européenne a osé dire que il y a la corruption. Alors là maintenant, je dis aux autorités françaises que si vraiment ou franchement ou honnêtement vous voulez une solution, arrêtez cette opération nommée Ombouchou. Il faut vraiment savoir que même si vous faites quoi, mais tant que vous nous imposez un dictateur pareil qui n'est pas à la hauteur, vous le regardez et vous l'écoutez quand il s'exprime à la télé. On voit que quelqu'un qui a un manque, qui est fatigué. Donc lui, il ne pourra pas maintenir ou défendre vos intérêts, ni nos intérêts, ni vos intérêts. Il ne pourra pas défendre ou protéger vos intérêts, la France, et les intérêts comoriens. Donc, à quoi bon de laisser quelqu'un comme ça dans le pays ? Malheureusement, vous avez pensé qu'il pourra vous faire tout, vous donner tout des cadeaux. Mais vous avez oublié qu'il y a la plupart de la population comorienne, à l'intérieur et à l'extérieur, qui déteste ce voyou. Puisque vous savez très bien qu'il a tué. Si vraiment la France, si vraiment la France veut une solution, débarrassez-vous des voyous comme ça qui fait fuir la population. Puisque personne ne va pas se laisser mourir à Ngazidja ou Mwali ou Anjouan s'il sait qu'il peut survivre dans une autre île. Vous n'allez pas laisser quelqu'un qui tue. Et vous voulez qu'on reste pour qu'il nous tue ? Donc, vous avez pensé qu'il est aimé, qu'il pourra maîtriser la situation. Maintenant, la situation lui a échappé et vous a échappé. Et vous, vous ne savez pas quoi faire. Écoutez, franchement, si vraiment la France veut sauver son honneur, il faut immédiatement qu'il se débarrasse de ces putschistes. Je vous donne la solution, honnêtement. Mais vous pouvez l'ignorer, et ce que vous ignorez aujourd'hui vous tuera demain. Vous avez laissé quelqu'un qui fait rien à la population. Donc la population est obligée de quitter pour aller chercher à manger, pour aller chercher à prendre, pour aller chercher à se traiter. Donc si vous allez rester en salissant vos images, opération Barbarie, qu'est-ce que la France est en train de faire ? Tous les médias se fixaient à Mayotte. Alhamdulillah, ma sœur. Donc là, honnêtement, c'est malheureux que la France n'a pas pu étudier, n'a pas pu choisir un homme qui pourra protéger les intérêts français et laisser la France respirer. Mais il a choisi un voyou dont ses délits sont très flagrants, que tout le monde voit comme ça. On voit directement que, ah, lui, il tue, il vole, il gaspille, il fait rien. Vous voulez qu'on reste comme ça ? On doit aller ailleurs. Et on ira où ? On ira là où vous avez pris. Et vous vous trouvez dans une situation compliquée. Alors, monsieur l'ambassadeur, tu es aux Comores, tu sais ce qui se passe dans notre pays, tu vois les routes, tu vois les infrastructures, tu vois qu'il n'y a pas de l'électricité. Tout ça, la France doit comprendre. S'il ne comprend pas cela, à chaque fois, Vladimir Poutine ou d'autres puissances vont lui dire que, mais toi, tu es en train d'écraser, toi, tu es en train, tu es en train, tu es en train. Et ils ont raison. Vous pensez que si il y avait un président honnête qui pense à son peuple, vous aurez votre part, mais l'autre côté aura sa part. Mais de cette façon, ni vous, ni lui, puisque c'est un bête, c'est un voyou, c'est un criminel, c'est un assassin. Il s'en fout. Il s'en fout. Donc c'est dernier mot que j'ai dit aux autorités françaises que vous serez déshonorés Vous détruisez votre image en laissant au pouvoir, en imposant un fainéant, un voleur, un mafieux, un criminel, un assassin comme Azali Assoumani. Lui, sa place, si vraiment la France veut montrer le bon visage, la France aurait l'arrêté immédiatement. Il a tué, il a volé, il a détourné. Il vient ici, vous lui donnez 150 millions, mais à côté, il ramasse des lingots d'or venant de Madagascar et il fait sortir des milliards et des milliards. Ce sont des millions. Des milliards comoriens, ce sont des millions d'euros. Vous l'avez laissé comme ça. Vous l'avez pas arrêté en disant que tu viens ici, tu nous demandes de l'argent. Or, vous avez plus que ce qu'on vous donne. C'est-à-dire, vous nous donnez 150 millions. Mais à côté, il donne une fille de 29 ans des milliards, qui vaut des millions, pas 150 millions simplement, ça peut être même 500 millions comme ça. Et ça, la France ne pense pas, mais ce voyou joue avec quoi ? Il est avec qui ? Mais aussi, c'est normal parce qu'on n'a pas une opposition. Je n'ai jamais vu une opposition fragile, faible, comme l'opposition comorienne. Wallahi, je n'ai jamais vu une opposition. Je n'ai jamais vu des politiques comme les politiques comoriens. Quelqu'un qui est en train de mourir comme ça, ils ne sont même pas capables de les basculer. Wallahi, on va pas vous dire. Mais si on regarde, même les Français nous disent, mais vous ne faites rien, vous ne foutez rien. Chacun vient dire, lui, il n'est pas bon, lui, il n'est pas bon. C'est moi qui mérite, c'est moi qui mérite, lui, il n'est pas bon, lui, il n'est pas bon. C'est quoi cette connerie ? Réunissez-vous pour se débarrasser de ces voyous qui détruisent l'image de votre pays. Vous êtes instruits, vous êtes des diplômés. Là, une occasion comme ça, les lingots d'or, ça, si vous étiez des vrais politiciens, des vrais politiques, wallah, vous auriez dû vous appuyer de Madagascar et vous déloger ce voyou. Vous avez entendu ce qui s'est passé aussi pour des milliards détournés. Ça, aux droits de l'homme, la CPI et tout ça, vous devez vous appuyer et vous réunir et aller lui dire, ah non, non, non. Il vient, il mendie ici, les pays arabes, vous voyez, lui, il a des milliards, on est riche. Mais il vole, après il dit, donnez-moi, donnez-moi. Vous ne voyez pas qu'il prend des avions pour aller partout, mais quand il s'agit de sauver des Comoriens, il s'en fout. Mais c'est pas leur faute, c'est la faute de l'opposition comorienne qui ne fait rien du tout. Et je peux être président, j'ai un petit plan. Regardez, c'est ça, c'est qu'il a tué, il a tué. Mais tout le monde sait qu'il a tué. Tout le monde sait qu'il a volé. Tout le monde sait que c'est un voyou. Tout le monde sait que c'est un délinquant. C'est un malade. Mais qu'est-ce que vous proposez pour le déloger ? Vous allez rester là en disant que moi je peux être président, moi je vais vous laisser le pétrole, moi je vais... Non, c'est pas comme ça. Allez dire les Malgaches que, wallah, on va vous rembourser. Et on va vendre tout ce qu'ils ont pris pour vous le donner. Cherchez un appui raisonnable pour prendre vos parts. Maintenant, les citoyens comoriens à Madagascar souffrent, il n'y a pas de vol. Puisque ces gens-là sont des voleurs, ils nous ont volés. Les Comoriens ou l'opposition comorienne doit vraiment changer cette attitude. Même le fait de percer dans un média. Vous restez sur Facebook, que personne ne vous regarde. Or, les gens que vous vous battez contre eux, Azali va dire dans toutes les télévisions, mais moi je suis tel, moi j'ai fait tel, je fais tel. Mais vous, vous allez sur Facebook, des petits comptes que personne ne regarde, c'est là où vous allez répondre des gens qui ont parlé dans des télévisions du monde. Demandez comment aller parler à la télé. Ça, c'est parmi les choses. Comment je peux m'exprimer à la télé pour répondre Estelle ? Mais Estelle ne va pas parler dans toutes les télévisions et vous, vous allez répondre dans des comptes Facebook qui a 5, 40 personnes. Ça montre que Azali a raison de rester là, puisqu'il n'y a personne pour le faire partir. Le corona, il n'a pas pu gérer. Vous devez lui, parce qu'il est nul, c'est un ignorant, c'est quelqu'un qui ne sait rien. Les lingots, il a tué. Vous devez le bloquer à la CPI. Vous devez, sur le human right, les tortures aux droits de l'homme. Il a volé aux Malgaches. Penchez-vous avec le régime malgache pour le déloger. Conflit avec le Qatar. Percer avec le Qatar pour le déloger. Il faut trouver une solution. Il faut trouver une solution. Mais vous ne faites qu'aller, non, non, c'est pas Barouane, c'est Mamadou. Non, c'est pas Mamadou, c'est Mwinyi Baraka. Non, c'est pas Mwinyi Baraka, c'est SMS. Non, c'est pas SMS, c'est Tchafé, c'est pas... Vous ne faites que cela. Après, on reste là jusqu'à quand ? Là, aujourd'hui, on est humilié comme des riens. On vous a donné 150 millions. Ça, c'est terroriste. Ça, c'est... Mais personne ne peut aller à la télé pour dire, mais vous savez que vous nous avez imposé un voyou, un assassin, un criminel qui devrait être arrêté immédiatement dès qu'il met ses pieds à Paris. Puisque vous avez signé sur le Cour pénal international et aussi sur le droit de l'homme. C'est un pays de droit. Ce voyou, il a tué nos frères. Il a tué, il a volé, il a torturé, il a détourné, tout. Et mal du monde, il les a fait. Et vous l'accueillez comme ça. Maintenant, vous lui avez confié de l'argent, vous l'avez donné 150 millions avec son cousin. Et il vous a trahi. Il trahit tout le monde, ce gars. Ce gars ne fait que trahir. C'est ça ce qu'on attendait à l'opposition unie et qui a une vision de sauver la population comorienne. Mais avec votre comportement, Azali restera là jusqu'à la fin du monde. En vous voyant comme ça, vous n'êtes même pas capable de percer dans les médias. Vous n'êtes même pas capable de financer vos projets. Vous n'êtes même pas capable de vous réunir. Vous n'êtes même pas capable de sacrifier quelque chose. Et vous voulez être des dirigeants en venant comme ça simplement, moi je peux être président, moi je vous donnerai pétrole. Vous vendez des choses que vous ne maîtrisez même pas, vous ne savez rien du tout. Azali va vous liquider tous. Avec votre comportement là, wallahi, vous allez regretter. Allez chercher les autorités malgaches, les autorités Qatar. Venez en France, vous êtes en France, il faut vraiment chercher des rendez-vous, réunissez-vous. Dites qu'on est trois, on est quatre. Wallahi, si on est sérieux, on pourra faire quelque chose. On y va ensemble, on écrit ensemble, on signe, on met des photos, on envoie que vous êtes en train de commettre l'irréparable, la France. Il faut vraiment le montrer comme ça. Ils vont, ah, c'est vrai, ce voyou, il nous a trahis, il sait rien, et regardez comment il s'exprime à la télé. C'est ça ce qu'il faut faire. C'est ça ce qu'il faut faire vraiment. Ni l'opposition de l'intérieur, ni l'opposition de l'extérieur, on voit rien du tout. Vous allez s'asseoir comme ça. On n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord, on n'est pas d'accord. Et vous ne pensez que des élections simplement. Nous voulons changer pour les élections. Wallah, les Anjouanais avec leur comportement là, ils vont voter Azali. Ils s'en foutent de Sambi, ils s'en foutent de leur... Ce sont des trois personnes qui vont dire tournoi, tournante, tournante, tournante. Quelle tournante ? Mais et s'il y a des élections, ils vont voter Azali. Parce que eux, ils aiment ce qui leur fait mal. Le comportement comorien, c'est comme ça. Il faut qu'on les frappe et après, ils vont vous aimer. Et vous dites, si nous sommes nombreux, on aura qui ? Qui va vous voter ? Qui va vous voter ? Il y a personne qui ne comprend pas qu'il ne faut pas faire confiance à ces gens-là. Dites, ils aiment Sambi, et quand ils voient ce qu'on a fait à Sambi, et leur réaction, vous osez aussi en disant que là, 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 ils vont nous voter, nous, on a qui ? Vous n'avez rien du tout, vous. N'essayez pas d'aller dans des élections, je vous dis, je vous conseille. N'allez pas dans des élections. Ils veulent vous ramener dans des élections. Vous voyez, s'il fait Ngouanzima ou... Qu'est-ce que vous allez faire ? Vous allez faire quoi ? Dites-moi, qu'est-ce que vous allez faire ? Au lieu de profiter ces occasions, vous restez là en disant que vous allez regarder s'il change, s'il aura des élections, s'il aura... C'est malheureux de voir une opposition comorienne de cette manière. Voilà. Hayizo watukufu. Baada assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Tsika udja pvanu ha upesi ndje nimwambiyeni ya ukana mwono Azali hadja Paris, bahi pvo rarongowao, katsina kalima. Effectivement, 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 kutsudjuwa tongo bwetshi. Nuwono haya. Asadi mdru aishiliya usambi. Aba asadi mdru aishiliya usambi. Basi ngamwambiyoni ukana o wazungu ngwambao ya ukana pvanu hayina namna rifanyao, sha hakika kweli Komori na bahati mbi ba kwadja paro hukana ba prezida. Entsa mana. Bese ya djo, lawa yake na mbapvi ya Ali Swalihi. Sha kwana mvumbu hayizo wa mrenda. Sha ngwambao ya ukana, eka rikana riali 10, rirenge ze riali 5. Mrenge ze riali 5. Sha ze riali 5 zahanyu karitsuziona. Izo mfanyao, na hunu ngamwonao ze hazina zilo zifanyishihao. Donc nous, les Comoriens, on n'a jamais eu un président à la hauteur. Karidja paro shinda rahundra dhwamana. Na mi ngamwambiyoni, nyi wababa nyi wadzadze, mdru ngwambe mwanangu asome djau, tsika msomesa djau djau. Wana hanyu na mdru djuwa isho wasomao. Na mwambiye wado mweranize eze noti neze diplôme zahao mdo ona. Estelle tsu handjiya yapvo. Handjiya ra Twitter. Ra eze télé yapvo, handjiya yapvo ngutsu mdzihani na muo, pvanyu mke uno mdo amba, karitsu kubali, karitsu kubali. Tsa inu, pvanu mwendo wawani, tsa iyo tsiona yo ha poste tout de suite. Estelle Youssoufa. Hazitsamba za harumwa ulemengu uka wangazidja no Mwali no Wandzuwani, yanu mavoyous, yanu madélinquants, wanu wedzi, wanu wandru wakayo nge bidi yo, na mtsuwa towa mwende mwa urobarini ba yanu ma assassins pia. Sha katsuona mndru ya mdjibu. Katsuona ba mndru ya mdjibu. Haizo watukufu. Nge lazimu iyo, nyi wababa no wazazi waho wana wanu, na mdo wadjulisa. Owana hanyu ya ukana, epvanu ngamsomo hindri. Parce que ngapvo no wana hanyu wasoma, mndru katsudjuwa wanu wala usoma hindri. Hata mndru yadjo uneme wamba posto. Ngutsoka mba wale nde yarandiha ze mbingu. Hata mndru yadjo uneme wa posto, ngwendo biyo ya hibe. Hata mndru yadjo uneme wamba posto. Ngutsaha haina mahala pvalo mzade harumwa ye ntsi kamili yakena hula djwa udo zunguli. Inde mali ze ticket zinu zendao. Wallahi, keme nge mndru amane kena djo nika wandru ticket. Kapvatsi unika mndru ticket. Gari la sirikali, ngelidjo dja litiye basi. Ngadjo enregistré wa yapvo. Ngadjo djo dja ite mafura pvanu basi. O enregistré. Kuna uta mafura, kuna uta bi, ngotso dja ute mafura pvanu basi enregistré. Sha kapvatsi ticket. Wa enregistré, ko ngedjo utola harumwa indrini. Ya ukana pvwatilwa djau, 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 djau basi. Halafu pvwadoka suivi, wandru wotunda. Sha ngwatsi ngo uta ticket za mafura, watsozungulia, nozungulia, hawa rata basi, na pvo pia nganyi Moroni, mwaha Moroni, mbaki iyo. Zindrongo zanyu pia ngizo iyo, kapvatsi ufanyo hazi. Elera hazi, akati pvana roha directeur, wala ngende kufonfio mbi l'hôtel, wala ngende kufonfio mbi mdjini iko. Amenge yapvo, upande uwo, kamna udjuwa utsaha ntsi wamsaidiyeni nanyi, owana hanyu walo Sudani. Engeze miliari zahibwa izo zidjapvo, mdjo hula mviyo. Ya hanyu mdo pashiya mkeka mdo ambeze biye ngizo wandi. Allah, engeze miliari izo zidjapvo, mdjo shinda mhule mviyo. Ido mbaliani mwenda iyo mwandzo mwende. Izo kapvatsi ushindo aelewe. Epvanu eze miliari zinziro, ezinu wandru wala wazirande. Eze miliari izo zidjoka zihulu mna mviyo rikana ye, owadjo kandza wado enda harumwa haiyasa, wado dunge ya mviyo iyo. Haina mndru mkomori ya hundra mba hazi, mba directeur, mba dhwamana, ngutsona nde hamwidzi, apveze ya hibe ishele, yatsidjo amba wena shonga. Apvo kwazalwa ni famiyi ya shonga ba. Ngwamwambia wapveza uhibe bo. Pvahe ngwandzo yaonese ukana yede umaîtrise ushababi wahe mdjini hawo, nele bavu lahawo, lido roho rwadjele daba, monsieur DG, monsieur le directeur, monsieur le PDG, basi pvalo lizimbi, lirende yadjele pvuziyo. Widzi, wana hanyu wendji, wala usoma widzi, wahibao, wababa no watsatse walo wedzi kwatsu wambia ukana boma. Ha. Epvanu tsodja hazini djozi ngoli pvazi mengo mitsanu, au ziwi djana, au usa wa hazi ndo za miliari. Ha. Apvo namyelewe ukana wana hanyu wanu wedzi. Wanu kamdjaza wana waadilifu, wanu mza wedzi. Mtsodjuwa mkwa walisa shahula shakina haramu dashibi, watsodjuha wedzi. Sha mwana Isilamu yazalwa ni maisilamu, wabaki yadjobuliya ya dobala ziyo za widzi yo djani zo dahoni. Na riba. Ngwalo riba wamlisa ni riba. Ah, epvo wona o mwana. Wakwadja pamba inu wo masihu sha pvo pvo tasi ngudjo harengwa ni gari, yatinwa kreda, abala shahula, da marashi, na telefoni, na izo zontsi pia. Wanyu mdaza mkubali. Mdo hula, halafu mdo warishindi. Walo hunu Farantsa. Mwana ngudjo unika gari, ya washi, ya unika 2 millions, udjo wende Dubai, udjo amba kupve, we djina nyi mdjo kawe mwana kadja soma hindru, katsina hazi. Halafu ya ulo ya fe mdjo amba, wakana ndevu, we yandzo ya do ya mtrompeni, ukana pvala ngolo no mtsina pva mna kandu, na pvala pvo masihu katsula la, utso uza bange na wenda hula na hunu. Halafu mwishiya ulo hafu, halafu swala asubuhi, halafu swala asubuhi. Halafu swala asubuhi. Aula wala kuwata. Wana kama ya Mwenyezi Mungu, waisa hafu. Hafu shahidi, rimbali ye, de ramzi ya direct ba hafu shahidi. Ware mabali wakahuza bange, ya birana na wandru, katsa kandza towe mapesa, ware mabali hata bezo lede ha. Wanu mna wani hata waye yadjuka tsifanyeza hangu. E, na rihame ya. Be katsinda ede mwananya ngapvo udjore mwa mzinga pvanu. Umra unu mra wa kishenzi, unu mra wa kina haramu. Ngamtambiho na mnipve mba pvanu pvoko. Iyo de namna ndo kufanyao. Ze nyumba pia zilo Marseille ngedjo uzisiwa, ngedjo usiwa iyo. Ili watsamba ze twabiya zinu. L'Union africaine, elle, je sais pas comment elle est maintenant. Je pense qu'ils sont tous en train de regretter. Mais quel président Quelle personne à la tête de l'Union africaine actuellement ? Il ne sait rien du tout. Ni gérer, ni s'exprimer, ni s'habiller, ni... D'où vient ce putschiste, ce criminel, ce délinquant ? C'est ça ce qu'ils sont en train de dire. Les présidents ou les dirigeants africains sont en train de regretter actuellement. Ces dirigeants sont en train de regretter d'avoir eu comme personne à la tête qui s'appelle Azali Assoumani. Hayizo watukufu, ye opposition nyi mlo ndani na nyi mlo pvondze, wallahi wandru watsungo mwona na manyi tsi hindru. Ya uka eze occasion za uka mtowe Azali woyi zipoze piya. Hayina ndrongo za umsaidia ni mtowe Azali woyi yende zahe zidji présenter. Halafu ngamba ke mndru amba ngamandzo mdjuwe namna voti. Weya hibi na mtsengele ntsi yo mwambiye ukana uritole mndru ola ba ngaridjo uredjeze haki yaho, yo promesse. Weya mndru, urisaidiye ba ola ngutsorenge kheri ila dja. Kamwona ze mali yazirenga piya. Na mtsahe ze ntsi yo warenge ze mali izo, na mwandzishiye ukana, Addis Abeba na dahupvini mrenge mali za wandru kadha, izo mali za wanantsi na djau djau piya. Eze miliari zila zirengwa Mkomori katsuze shele sha kukoza ndo amba wambushu basi. Halafu eze mali zila zirengwa basi. Mkomori katsuyelewa ukana, pvanu, tsidjo shinda nihadisi ndami na Bushini. Baanda ndeze tabu wafanyilwa zo zinu. Emndru yiri msundzusi. Na mdja piye na Bushini, Bushini bo ngwadjo amba ukana, o Wakomori wanu wanihibiya, na pvo harumwa complicité ya Azali ne mwana hahe na wanu. Bushini ngwadjo msaidiya ni mutowele bwidzi ilo. Na mwone katwari ya ukana, pvanu ngasina mali indji na neema indji, weya mtowa ni katsina ndrongo. Na msubuti mwone wa Farantsa ya ukana, il faut Maore pvwake problème na nyi nde mdjo wone hanayi, ya ukana mri imposer dhwamana mwi, mrahitswa, fujari, bwidzi, halafu pvo yala maseze ndizo waye tsi ni famiyi hahe, wandru wa obligé wende harumwa ntsi ndrwadji, wadjo iparisa karibu pvala. Eka ngawo barini ngo uno, hayina bwe, udjo utrende uliparisa ngodjo pveza uhe. Yo nde namna ndo wafanyao. Sha nge mndru mhatsi dhwamana wa kweli, udjo shinda ya maîtriser situation Comores, ya maîtriser situation yaho wanantsi, kapvatsi yadjo dorohe namna inu. Ho unono, heze hazi, hamba yundru hula, izo zontsi pia, ha msomo. Basi, yo wandru kwadjadjo nde na Maore, parce que izo wandru wadjo enda wazitsahe Maore, ngizo Ngazidja na Mwali na Ndzuwani. Yawo nde makauli yaka ulazimu mdjiye, mtsanganyihe, mwonese ambassadeur uwo, mwonese walo hunu, mnyi mwaroha. Mwonese uka nganyi réunion nganyi ma puissant. Sha wallahi wakati ngwa, izo randzi hande. Epvanu ngari mtowa uri hentsi ndo. Ali pvanu piya mango sawa. Piya masawa. Unike ba ngamdjo buliya le gashi, unike ba mdjo unika djao. Non. Wallahi, ndjaparo ona opposition fenya, ama nde opposition Komori mimi. Ndjaparo ona opposition fenya. Kamdja, na mwende mwaone Sénégal. Na mwone Sénégal, eze twabiya, wazirenda Macky Sall djana. Dahupvini. Hunu Londres. Mwende wamwalaliya iyo. Na mwende mwaone eze ndrongo wazionesao. Wakaulaani ze twabiya mbi no fujari wakodo olo warendo. Na mtsanganyihe dingo sena usiku mtsodo dja mwenda modja Facebook, na mtsanganyihe wo mlo pvanu. Bo Shahiri, bo Said Ali Mohamed, bo Ashirafi, bo Mamadu, bo SMS, bo nyontsi piya mtsanganyihe pvanu. Shafi, bo mwabanga mdjulwa, mwende mwaono wazungu mwambiye ukana, almuradi pvanu. Eze ndrongo zimhundrao ni bo wazungu nyi nde mwadjitumiya. Rimwambiya ni mharaya. Mwende mhatsi fujari tsalila pvala, mwende mhatsi criminel tsalila pvala, lende lidubu pvala nge litsukwangamize ntsi ila. Kapvatsi msomo, owana ngwadjo ruha wandru wasome Maore na tsi zindru atsi. Kapvatsi mba indru hula, ngwadjo tsaha wandru watsahe mba indru mahala hula. Wala wana walo barini, walo Ngazidja na Mwali na Ndzuwani ngwao barini. Hayina mahala udjo hundra mba mwayiye, ngwadjo henda wende waenshi. Owazungu kwatsu hamba pvanu, e problème, ba inge ngasina ndrongo rifanya uda sina nyi. Sha hayina ramhatsi harumwa ezi, mndru kadji, wandru tsodjitswa tsena. Hauka ikakala hoteli. Na mwambiye wazungu ya ukana, pvala, ola katsu maîtriser, parce que ola huwa wandru wakahula piya wafu wasa wafungu ola, ola kana umshindo mhifadhwi yani, izo mzandzao. Hauka wandru kwatsu mwandza, pvala ingutso hiba basi, ya gauche na droite. Ola harende na hata hayina mndru yadjo mwona kudja ba unike ba ngamdjo huliza. Hama mwidzi ya hiba mba hindru. Unike riali 10 ba mdjo huliza djao. Au zumna ikombe lelo, maudu enda arenge shano, ngamdjo huliza shinu. Maudu enda arenge masutu, kutsu ule masutu. Ruse, kuna uhule le dzaha. Hadja hule, ngamina gashi, kutsuandza ulihule. Iyo nde namna yaliyo, halafu iyo opposition ya Komori, walo pvondze no ndani ndo wabidi, wambiye wandru wanu kana wikana ushindo mhifadhwi yani ze intérêts zahanyu bo wa Farantsa. Kana uhifadhwi eza hanyu, kana uhifadhwi eza hatru. Wewe ngudjo mtrani dans la merde. Na izo tsi msanga mzionao. Apvasa mdjo amba, on vous a donné 150 millions, on vous a donné 150 millions. Iyo ika ulazimu wambe kana, arrêtez de parler de 150 millions. Va chercher, allez chercher Azali et son cousin Amine Souef. On n'a rien vu, nous. Si on avait 150 millions, on avait de travail, on avait des hôpitaux, on aurait dû aller à Mayotte pour aller mourir dans des kasa-kasa. Non, on aurait dû rester chez nous. Donc, ce sont des mots qu'il faut oser. Sha kapvatsi usubutu arongowa. Shele Mngu wahawe Mfarantsa tsidjo amba, pvanu wonde uko mbwacha. Ngena mdazi apvata, ntsokia. Il faut qu'il ait des opposants. Wallahi, opposition ya Komori, ndjaparo wona ma opposants faibles, amane ma opposition ya Komori. Wallahi, ze occasion za uka Azali we yende zahe zidjipoze pia. Ngena problème ndayi na Bushini. Kamdjashinda matsangele wa Bushi, mwamba kana, tole bwidzilila pvanga ridjo huredjeze haki ya. Ngena problème ndayi na Katari. Kamdjashinda matsangele ya Katari, mwamba uritole mshenzi yola ba ola ngutso huza na siri kandza ndo wa mandanyi. Basi ntsi ya kisilamu na wewe. Apvasa hadja anika confiance wa wazungu, awambia uka ngudjo wanika ndrongo, katsushindo zifanya, kamtsushinda mwangarie Mfarantsa mwambia ukana, non, ce gars-là, il est faible, il pourra rien faire pour vous. Vous allez regretter de l'avoir confié, de l'avoir imposé. Lui, il n'est même pas du tout normal. Ce gars, c'est un putschiste, c'est un criminel, c'est un voyou, c'est un délinquant, c'est un feignant. Il va pas protéger vos intérêts, ni celles des Comores, ni les vôtres. Puisque s'il fait au moins quelque chose, 10%, la population aurait dû rester dans les trois îles. Mais ils sont obligés d'aller survivre. Kamkaradhi, mwasubuti, mwaperse, mwaonona, nenyo, mwarongozi. Ngamfikiriyo 6 milliards kadja shinda za hula mna mvi. Ya dori bali. Mna Boeing. Adjo shinda hule mna Boeing, wallahi, ya dori bali ya. Ya do zunguliya yo undjiliya mapesa ya hayi Komori. Ridjo shinda rikena mna mvi yo. Yadjo dori renga Paris, Marseille, yeda irivuriza, udjo kandza Paris, ba des ntsi zindru adji mathalan. Ridjo shinda rikena mna avion yadjo dori bali ya iriba yadjo kandza. Apvo nge, narike radhi. E opposition ya Komori, mdjokana sima, nyi ma faible. Kamna una mdru wa mabiyoni, watsu djwamba kambuzo, sha wallahi nyi ma faible swafi. Ndjaparo ona opposition ya wandru wale meva made opposition ya Komori. Tsi ndo walo ndani, tsi ndo walo pvondze. Eba numdjo una mdru msaidiye ni, nyi wandru wako kamtsurongowa pvahanu ikatsi Facebook wana indi ni wandru wararu na wandru wayili. Namnambiye mdru djo kamsaidiya ni ndo. Esteli, mana mna mwanamshe ola ndji yapvo, namke yapvo mdo mlapviza. Ngodo hamde na harumwa ulemengu hamba wa wedzi, wa mavoyou, wa madélinquant. Pvanyu mdje mdje harumwa ze télé mdo djibu wa mwamba ngamumdjibu iyo. Ulemengu piya watsosha pvanu wanu kweli, wanu ndala mavagabond wa Sudani na Rwanda na Uganda. Apvo wabale zitwabiya izo ndo ngwadzo wamenye Maore. Pvanyu ngamwendo mwamdjibu, ngamwendo mwamdjibu harumwa mna compte wa Facebook ulo na wandru wararu, ongalo na wandru makoko, na wandru mabayi. Sha kamtsushinda mwatsanganyiha pvanu, mndru yatsaha mwandzani, yatunda, yadjuwa, yakolegiwa, ya ancien ministre, au djao. Yanda makana fanya hata na djana rongowa mbapvi yapvo, ngandzo hindri. Ana une parti hangu. Pvala tsi niko mna occasion, kamdjo niko mna 30 minutes, nende nambe za Estelle. Non, non, je pense que, honnêtement, l'erreur, c'est de la part de la France, puisque la France a choisi la mauvaise personne, puisque c'est une personne qui est déjà au pouvoir, ça fait plus de 14 ans, il n'a rien fait. Lui, il ne fait que tuer et vouloir s'imposer partout. Dans toutes les catégories, il veut se faire chef. Ce qu'il comprend, ce qu'il ne comprend pas. Donc, il est détesté par toute la population. Essayez de chercher une personne que s'il a, il y a 10 euros, vous prenez les 5, les 5, il va voler les 2 et servir le peuple avec les 3 euros. Mais il va pas prendre tout. Et la France devait se réveiller. Vous lui donnez 150 millions. Et vous savez qu'il a pris des milliards. Ces milliards, ça, c'est des centaines de millions d'euros. Donc, il faut immédiatement l'arrêter. Lui, sa place, c'est à la CPI. Transféré en prison, lui, c'est un assassin, c'est un criminel. Et vous êtes là en train de dire, s'il y a des élections, nous voulons. Nous voulons qu'il ait des pays. Quel pays qui va ? Eba numshita kenda hubi, mdjoka udja mhondo mndru amushiliye. E mndru ngwada, mdjoka udja mndru. Tsena, e mndru ngena compte ilo na wandru wayili ari kudjibu Estelle. Estelle ngena raison. Handji aperse ngurongoa harumwa ze télé. Ngwambo izo yandzao, handji ya Twitter yapvo. Nyinyi nganyi wanu ngamtsungo unongo nambe unike mimi, unike mimi, unike mimi. Wallahi billahi, mndru ngono haya. Mndru ngono haya, wallahi al-adhim. Tsiwono muhadjabati, mdzadze muhadjabati, akause kuliya mndru tsuwo djana Angleterre, waudu wandru wa Macky Sall. Owahunu wawo, udja ukama pvala ola, wenda waudu mremia zigelegele. Wawo, izo nde ze peuple za, zilo réveillé. Entsi yahe ngiyo na problème sha pvo ngupashwa ina mahala yende. Sha katsuhundra mndru yamwambiya ukana, unisaidie mna mvio ndo warengwa ndo wawo udje nao pvanu basi. Shahada yase katsina haja, ishele, yeye, ngudjo tsaha msaada, eke ngwandzo yende harumwa le djendo mndru wa utso waswili. Eke ngwandzo yende yafe mfiyo mbi basi, ya kuhundra msaada wa avion. Sho wakati radjilwa ni problème, kadjadjo paro dje intéressé directement. Sha mpare yena mnisaidie mali ya mwende mwana ngwandza shonga tsawo walo Sudani yapvo. Tsisike manyana indini yapvo. Namnike mna riali nende na warenke. Namnike djao. Halafu namwambiya wana hanyu, ukana, directeur na ministre, ila tsi ukana, pvala mndru kondo ya, yarende he mwidzi. Zila ndrongo za kwamrende ya serve ya ordonné. Eka wana hanyu kwadjasoma hindru na mware tsomo ndani, nyi ma notable na mlale, na mlale mfe. Mala huni mretso udo djuwa mwamba ngari bale wa mwana. E mwana tso hala usoma hadja, hala usoma hindru, ntsu wabili mwisha uka waledi hawedzi pi, wana hanyu kwadjasoma hindru. Owendzi wanu wala usoma widzi. Akazi nizo ruonao, walitole wa uze mwendzi dju hatru. Wana hanyu wala usoma widzi. Na nyi ngamzionao. Sha na mlinde iho wadjuka hwenda. Dje mdungane nao. Mama mwana ngodo yasome, uone wandru mababa shihu wambaliya. Mrenge uwo yapvo, msilihe uwo. Na déposer mala mndru ati yende pvakudjofanya hazi. Eka asoma. Izo. Yo nde hazi wandru wanu wa fili. Apvo nge apvo, nyi opposition ya Komori. Wandru kwa, wana hanyu, no wandru mndru harumwa zi parti kapvatsi usubutu mwambiane za kweli. Sha wallahi billahi, mndru ngono haya. Wallahi al-adhim, mndru ngono haya. Mndru mdzima wa kweli hadjoshinda yaranganye ndini ya Azali. Iyo sirikali ya hawo, washa ndapvo itsonda mndru yamba, tsengela iyo dingo si. She ize ndrongo za uka sirikali yo, wallahi billahi dangu, izo zidjipoze pia. Apvo nge apvo izo ndizo rakahandza rimwambiyani pvanu. Na mbaki mndru amba uka ngamlindao voti. Na mbaki harumwa wana compte wa Facebook. Sha mtsidjuhe, mwapveza ra duburi ya rarenge mbatsi ya hatru. Haina wakati mwonao ro tsimbuliwa kamnikwa 150 millions, kamtsuwambia kana mule mwazitsaha, izo no mzini kando, izo nzifanya hazi hindri. Mwasubuti mwatsonesa mwadjampoze wanu wadjo ramba kwa kweli. O, wazungu, ngwatsu wale wanu katsuona mndru, wanu hama wosa wapia. Wallahi billahi, wazungu ida ni mndru atsungo kuona, kana ina mndru kutsaja amba dja kutsuosi mndru, ulo na charisme na, kali kwa ushinda kweli, yarenge ze ntsi inu na djau djau. Ya protéger ze intérêts za Farantsa, ya protéger ze intérêts za Komori. Kapvatsi udje mpoze na fikira pvo kungwa hisiyo kana au ikweli. Sha pia mavwara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndo ufoma hahe. Apvo ngamdjo renge occasion inu. Rishukuriye Wakomori waikayao. Rishinde usiku wa djana rika pvwadzima, haulaani, hauonesa ze ndrongoo mbi pvoko nde zidjiriyo. Wandru wadja kiasi, sha waka situation pvoko, alhamdulillahi, au moins ngarishukuriyao. Harumwa ye journée culturelle ya djana, harumwa o mdji, o wananyasi pvoko wadja, wafilme, wapvitse ze habari le beha la djo Facebook FM. Bien sûr, mze wahangu, Mwenyezi Mungu yadjo urihifadhwi, hama ndaye. Mze, Maître Mze Bebe Mshinda, ikayao haina mahala pvwalo ndrongoo za kheri na amani, no mko pvwadzima, no mwauni yentsi yahatru, yo uwanisa haka pvwadzima nasi. Ngarishukuriyao, rishukuriye mdzadze hatru, mdzadze Zetuni, rishukuriye haina mndru pvoko kadjakana nafasi, hatru wala harumwa o mdji mtukufu wa Marseille, yapveliye madhwamana, owatsuka ushindo hudja, pvo wapveha emsaada yahao, yo mbapvi tsite usoni mwanyu, sha yo indja usoni mwa Mwenyezi Mungu, holiho nde objectif ne bwana. Rishukuriya e présence yahanyu nyontsi pia. Wandru wa Mononi wa Mrengo, wandru wadjibiwa, e madhwamana, wahadja wontsi pia. Mdzadze hatru, mdzadze Sharifa, msaada ye mwanamshe hatru Zetuni, yafanye déplacement, ikayao irifurahisha kabisa. Wanashe hatru, wadzadze hatru wa Appel de Paris. Nyontsi pia wikayao mhudhuria usiku wa djana, ngarimshukuriyaoni eze djitihadi pvoko ndo mwazifanya, Mnyezi Mngu ngudjo zilipva ndjema. Inu ya uonesa uka toujours, o wandru wanu, e mafoto yanu, wandru watsanganyao, rambe kana, o wandru wanu. Wanu wandru wawanao no ufudjari, wandru wawanao no ukrimineli, wandru wawanao ne dictature pvoko ngiyo harumwa entsi yahatru. Yapvo ika muhimu hoka rimshukuriyeni. O watsushinda wahadja, he transport, watsushinda wahadja, wakana ndrongoo zindrwadji. Il faut riwambiye ukana marahaba mendji, o wapiha, o waeleha, o wahula ze billet, ro wadja pvo mtsana, ro wadja pvo masihu. Mnyezi Mngu ngudjo mlipva nindro, yadjaaliye, e bwana woyi yende zahe, ba pvo ngamdjuwa usumbufu wandru waufanyao hasibabu na harumwa irandzi wakati yarenge ntsi inu, eze twabiya mbi yafanyao. Eka ritsoda za sontsi pia ramfili ya mashuhuli, wandru wamba, ils sont d'accord. Personne ne réagit. Wao mdru wamba nafasi, wao hama ngwao radhi, wao kwatsina. Ngudjo djabali yadje yakaze ndrabo yarimenye hata, basi. Sha eka wandru watsanganyiha wadje mkozi waonesa, wallahi ngaridjo hundra mndru wa kweli, ngudjo subuti, yaonese, ya ukana nge ala capacité ya uhifadhwi ze faida zahe Mfarantsa, ya uhifadhwi ze faida zahe Komori. Haina mndru yahundre mbapvi ya mlazimu. Rano utso erwa fidiya, zidjo uritra harumwa problème, hondani no pvondze. Apvasa ngarilapviziwao, ngaridjo uvuriziwa wanadamu wa uhamvu, katsuzina proposition, katsudjuwa ngwambo dje, wandru ngwana problème Sudani, wandru ngwana problème dawana Bushini, wandru ngwana problème dawana Qatar, wandru ngwana problème da sine zentsi, hatsundji ya ngutsorema basi, ama mndru fumu waina pvahanu ngutsorema, wa Wakomori wadaza wamfili, apvo apvasa mba indru djuka wamfilisha ndeze hayasa, no wana hao hifa, wana hao wangamiziwa, wana hao violewa, wana hao ulwa, izo zontsi pia, kapvatsi udjihisi, ya subuti ya bousculer ukana, réunissez-vous na mndrongo, bantsi ya nonda kufanya siasa. Siasa ngazo utowe sholoni, sho kufanya, tia uono wandru, namna wandru wafanyao. Pvanu mfikiri pvala Donald Trump wala Joe Biden, dja pvala ngetsi pvya kautowe sho yakanisho. Nyinyi ngamtsuko uyeketsi voti mimi na haramu kendjo ufanya ndrongo. Kairo mndru fanya siasa ndjema, rano uvoti wandru warambuwe ukana hakika. Ufanye za lazimu. Izo ndizo rakandza rimwambiyeni. Apvo nge apvo owadja wariziza ngaruwapveshela marahaba mendji. Iyo ndiyo nakandza nambe, wadja wakauheziza, o wandru wakaya pvo eze Faridi, eze De Gaulle, wanasho hatru, tsiona wanamsho hatru misa mihuli, Mnyezi Mngu na mlipvendro. Halafu ho timizi, pvanu ngasi harumwa taabu, oko ngaruwanao pvanu, karina urantsi, hata mpaka ndo usiku wa lelo, o wandru hazi womeki walo Farantsa, warenge dje ya Laila, ntsudjuwa pvanu Laila hawalipvi hindrini, sha hata lelo, kwatsuripara rahadisi, sha ngwamwambiyaoni na mwende mwabone omeki. Haina wakati ndjo udja pvanu ngamdjo mwambiyani ukana, alimuradi tsi mtahadharishani. Na mndru yatahadharishiwa, uwe uka hama wandru waili, omeki warenge dhahabu ya wandru, mwishiya ze vocal, mmono ze barua zahe, e madhwamana hao, ya uka warenge dhahabu ngwadjo uilipva, mmono ze barua, mwishiya e mavoka, mwione ze barua zahe, e mavoka wao, mmono ze barua zahe maosiye, mmono ze barua, ne ze liste zahe, e zindru zahibwa. Wandru wao wadja Farantsa pvanu ngwazunguliyao, ntsudjuwa ke pvanu wabala masahiri, wadjuwa ndo, haina wakati mndru, eni djo ndjiya salini yapvo. Yambe apvo mi ngamabone, ngamabone, sha wake kwamba, sha, e pvanu eke mndja mrenge dja ila ya Fahari ya dungo ivumbuwa, eke mndru hebi ya ibidi rifanye. Enge waka wanadamu walo na akili, wadjuwa mbe namna ikana. Eka lelo mndja mndru hebi ya Amada ila mwa hebi ya Fahari. Yapvo rifanye. Iyo ndiyo kaula ze mwambe. Iyo ndiyo kaula ze mwambe. Sha pvo ngwadjo henda kweli wende wahibiwa pvo. Uko ndo fanya mama gondzi, lale nde litsindzwa kadaza, wala pvahe kudjo enda tsindzwa daza, wala pvahe kudjo enda tsindzwa daza. Pvaho wababa hao no wadzadze hao wawabuliya kweli, wadje warenge dhahabu za wandru hunu, no wadjuwa ukana izo zaka Komori zihibwa. Kapvatsi udjo amba ngukazwa ndrabo. Alhamdulillah, o utswavu roho, o usubuti, ezi nkalizi zahao, alhamdulillah, kapvatsi mndru ndawo yaparo usubuti yadja pvanu, yadja yamba ukana, zo ndrabo kapvadja rengwa dhahabu meki. Ayi, mbapvi yo, alhamdulillah, o ngwakubaliyo ukana wasiso msendje. E yabaki, e rirongowe, ritsirongowe. Na mndru tsi pvapvo neke rirongowa pvo, ikubali ka ibwa pvo kwana udjana tsena. Wandru ngwadjuwa ya ukana mrenge dhahabu ya wandru kamdja ilipva. Na mlipve bo wandru ndo una haya, wandru ndo kana irumbi. Na kapvana udja mndru udjo kana roho pvanu yadje yambe bo Faha utsambe namna iyo. Parce que ngwadjuwa ya ukana, engo wandru washa hao, awo wana uma. Otsi ndo wadjuka udja wadje wambe ukana, tsi shao, tsi shao, apvo nge bidiyo. Wasi ngwadjuwao ya uka wasisi msendje. Ngena mwone haya wa mwarenga avion, 12 000 kilomètres mdje ntsi ya mada inu. Ndjo mwambia wandru wamnikeni dhahabu, muvizwa suala, randzo mwaha mwaro mndru pvanu, watsu mndru mdzima ndanyi usubutu adjibu. Na pvwake mdzima ndanyi yadjibu, enga mdjo ulipve dhahabu ya wandru ndi. Na pvwake dhwamana harumwa inu yo nde MEC. Eze MEC zahanyu izo. Hau pvanu ngamwandzo mwende mwarende ze twabia zarendwa ne MEC ya Moroni. Na mlipve dhahabu ya wandru, au mwambe, kapvatsi hata mndru mdzima anipara. Kapvatsi mndru hata usubutu apara. Na mpariri hadisi, epva nyi tsi madhwamana. Pvanu efasira udhwamana iyo ke pvadjiri conflit, ngandzo mndru yake à la hauteur, wa ugérer. Mi ngamdjo lipva, mi ngamdjo fanya djao, mi ngamdjo fanya djao, mi ngamdjo fanya djao. Wallahi, iyo nde namna ya dhwamana. Na mlipve basi, si, ngaridjo mnikani djao, si usaidi, ngamsaidia amba indru mwahiba. Nanyi ngamwilwao. Pvala ngapvo mndru hunu wenda ngapvo shuhuli za menyo wa hunu, hauka owenda wakaulola, wao kwadja lipve mahari. Haina mndru mshe udjololo. Kadjanikwe mahari yahe she mndru mende ngulolo, ha, ngodjo amba unike hangu rantsi. Unike mbapvi hangu rantsi. Yapvo uweke hende hende aheza baya ngamdjo ka umlapviza kwa wenda baya hende amenye shuhuli ya wandru. Ngwandzo mahari ya. Ha, inga una mahari ngoda nike mndru mndru ati. Au ngoda fanye shuhuli harumwa salle na pvo ulola kodjanika weye mahari ya. Izo mndru mwendza akili kezina ukantsi. Wodo upande na kandza nambe. Apvo nge apvo watukufu. Ngarimwambiaoni. Yauka. Namde Mnyezi Mungu eka nyi maisilamu. Mtsirenge mviyo mdja mwamba ngamwandzo dhahabu na mali za wandru, na pvo izo mwarenga kamtsuzilipva. Omsafara wanyu tsi msafara wa kheri, wallahi tallahi, eke mdjo kamhibi kamdjalipva, sha mdja ngamwandzo mhibiye wandru tsena. Na mziye randzi mwonese na pvwake mdzima, أليس فيكم رجل رشيد؟ Kapvatsi mna idjana rashidi harumwa nyinyi, wawonesa udhwamana wa ukana, narilipve pvanu kweli. Sha kweli mtsoda zena mna inu kweli, mnyamize magundji za magondzi. Na mririke na mdjo mwabono MEC na mwabono MEC. Eno pvutsuka udja bono MEC no mdjo ukana tsanyi mrenge dhahabu ya wandru kamdjailipva. Ilo daba, hau ilo bwidzi. Wallahi. Wallahi, keni udjo dja ha abonné nanyi u. Swa ilo daba, swa ilo bwidzi. Parce que ibidi yadjipose position ka. Eka tsihibiwa dja. Wala fahari wahibiwa yapvo ibidi rifanye. Direct. Eka tsihibiwa dja ya ila dhahabu fahari yadungo ida ibala yalona. Epvo fahari ulone ze barua. Ulone ze vocal. Ulone liste. Ulone zahe maosiye. Ulone zahe madhwamana o MEC. Watso umwishiliya nge juzi. Nge juzi nyinyi, eke mwende mdji o MEC mwibiwa. Ezi kamdjo kofanya itoko iriye. Kamdjo da mwambe karitso mubadiri. Raha mwedja dja mwatsaha dhahabu yindru adji na mali zindru adji na ma client wandru adji na mlipve client mamhibiye dhahabu. Epvanu mfwe mashisho, pvanu mfwe matso kamtsina mu. Epvanu wanu kwasina wandru wamba, na mwafanyiye langue ya indrini. Kamwandzo ndrongozi wa langage des signes ya uka, namlipve, namlipve. Ambu tsuka ndrongozi wa kimabubu namlipve. Sino mba utswa kiyama. Ngamdjo uona adhabu. Hauka ilo ndele kungumanyo la hanyu ndela hiba djana. Rimrongozani lelo, apvo maudu ngamdjo udjitswa. Mtsudjuwa nimrongozeni luhanda ibi, namlipve dhahabu ya wandru bo MEC. Nyi commission, nyi madhwamana. Namlipve dhahabu ya wandru. Basi kamtsudjuwa shinga zidja, enu djo luhanda nisaidiye pvanu ya wambiyo ka namlipve dhahabu ya wandru. Mamba nyi maisilamu. Wandru washe hanyu wendji ukama wasurumene ke mndru ndo tsa mna mbere katsumwona. Nge apvo ngamwandzo mndru yahibiwa pvwa mkono sha kamili ya mbuliyeni. Ndapvo nganyina mapesa ngamnungo mtowa pvwa, hari ngamtowa bursa, hari ngamhulao mbe mnike wandru, hari ngamfanyo djao. Apvo ngamwandzo mbaye wandru ematso. Mnyezi Mngu ngummononi. Wallahi ke mtsodjo kwense. ولا يحق المكر السيء إلا بأهله. ألا لعنة الله على الظالمين. Nyi, Mnyezi Mngu ngumlaanini. Hauka mdhulumu iyo mdhulumu. Wallah. Kayiri mimi nimwambiaoni hunu duniani, raha na maudu tswa kiyama. Ni mdru tsikanda mbi, wontsi nami, wo nde secrétaire, wo nde contrôleur, wo nde trésorier, wo nde patron, wo nde mkalimani, wo nde, nyontsi piya, nyi ndo MEC. Nyontsi piya ndo MEC, wallah. Wallahi ngamdjo udjitswa. E udjofa pvo na ingo MEC ho kadjamba ukana, e pvanu dhahabu inu ketsulipvwa. Apvo, ngamlao ho MEC. Apvo yile dhahabu mwayirenga, yile kipvwa hanyu. Epvo ngamfikiri wo nde malaika, wo nde madjini, mazitwani, wo nde nyi. Nyi nde mwarenge dhahabu ya wanu, nyi nde mlo madhwamana apvo, nyi nde mwasinye, inu signature hanyu, imwangazeni nyontsi. Ngamlao no hunu, ampashiya udja hunu ho MEC. Nge apvo kamtsutsaha solution ya problème hama nda inu. Pvanu wanu wakosoma likoli hindri. Haze pvanu, ba ntsudjuwa kapvatsi shimedji, kapvatsi pvalahi, kapvatsi mndru wa usubuti yambe kana, namlipve taabu ya wandru bo, pvanu koli mnyamize magundji pvanu, basi ye mwenye taabu yangu, so dai. Ha, eba nika kamdjalipva we ulo na barua, ulo ne zindru zinu pia, ewo ndo mndru ka umlipve, kapvatsi. Zo ndizo habari watukufu, apvo nge apvo ngaridjo uona ndo, Allahumma amin. Opposition namdjuhe mbudje haraka bo, be ze ndrongo za usa, Azali yende zahe zidjipoze pia yabaki ndanyi. Azali yadjitra harumwa problème harumwa ze ntsi pia, ne ze miliari yazirenga na zila pia, ilo tsuka ubidike pvanu, wallahi billahi nge mndru sérieux basi, Azali isa yende zahe. Azali yende zahe, mndru sérieux yatso, mndru ngotiti, atsodjona kana wiba sa isa yende zahe. Zo ndizo rakandza rimwambie, Mwenyezi Mungu nge yapvo, udjo inike haki yahatru. Namretse ulemevu bo opposition. Be ze twabia zinu mi ndja paro ziona na dhwamana wa opposition namna inu, mtsoshinda mwadja harumwa télé, mtsoshinda mwawafikiana, mtsoshinda mwalamu hamwadai. Hata wazungu watsu wamba kana bali pvanu karitsuona mndru. Sha we yarilemeza kweli, we irisari rambo ka we mndru mwendza shonga. Inu bwidzi. Hadja ngwambo rimnike 150 millions na apvo ngena miliari ngazinika wandru ne mwana hahe na iho pia. Hadja hende hahibili baya la lengo la dhahabu Bushini tsudjuwa zinu azipve handa hupvi, ezi ndrongo Azali yazifanya pia. Kapvatsi mndru adjo andza mwone. Sha eba ngwamtowa wanike ndo. Uko kapvatsi yadje mpoze, dja Ousmane Sonko, yadje mpoze, wahise ukana hakika we dhwamana. Udjo shinda ya hifadhwi ze intérêts zahe Farantsa, we hifadhwi ze intérêts zahe Warabu kapvatsi. Kazi yapvo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mtsirentsi zedu. Na umshukuriyani, he tashjii, he présence yahanyu. Izo mwazifanya usiku wa djana harumwa appel de Paris. Mwenyezi Mungu udjo lipva eze déplacement, eze mvu mwazira.